Seachain ó hain an tanmhaid le Anna Ní Chartúir. Maidin is saring a bhí an. Bhí mami imi a gobar, agus bhí antíníomh, ag tuirt aire go chéan agus go oisín. Inis tar faoi dara, an MH an sin, an v i níomh. Bheith sé sin a cloisial i ríis agus i ríis is leabhar seo. Ní múna sásta a bhí an bhirts. Bhí sé ina bháisteach. Ní ra éon chóir má ar an telefís a chorid. Agus a ríis, tan céna ach an tám seo, tan na litreachaí difriúil. Bhí agus an bhirts. Agus cuine, tin BH agus MH an v nó w go minic. Seo, be cluife omana ang má se. Ar sa oisín, agus rug se ar a choman. Bran ar a choman na sin? Fáin inis, ar sa antíníomh. Tan fér ó bhád ró loch. Ní éit sibh ómán sa imirts. An sin tháinig oisín clásaí, tíomh má. I bhféitim a clásaí hurta seach, ar Seachain. Ní éit a tú, ar sa antíníomh, tá sé floch báite. Ní múna sásta a bhí an bhirts. Gus bela brean ar clásaí bachta sin, a floch báite. Tamil ina dhé sin, leabhar antíníomh. Seo a bhuachlaí ar Seachain. Ba ceacht cócaireachta ang. Gus measar a bhuachlaí sásta lei sin, fáin go bhfeicmid. Bhí glasraí a gciseán ag antíníomh. Seo a bhuachlaí ar Seachain. Leis an mhirts, agus hín si an ciseán chocu. Caisib na glasraí a sciúra ar dús. Sciúr an bhirts na glasraí. Ach céir de chéalaonn an focail sciúra nó sciúr. Céalann sé gur ngisiad go maithid. Inis, caisib na glasraí a dheara ar sa antíníomh. Mar seo. Rug céan ar scéan. Seachain ó hain ar an scéan sin a chéan ar sa antíníomh. Agus thug sí scéan eile go. Thug sí scéan go oisín chomá. Inis, cé a chéann sé sin? Seachain ó hain. Ar nús fónaic ó hain nó bícuairmach agus cuine tá antíníomh i tuairt aire go na bhuachlaí seo mar sin cáisí chinsú go mbeidh siad sláán sábhailte nar hagad mamaí agus dadí a bháile. Inis, bígí cuairmach leis na scána ar sa antíníomh. Dhear an bhirts acham na glasraí. Tá sé bitina go má ar sa antíníomh lo. Agus bhí, breanna ar na glasraí ar fád ceart acu. Bhí Torthaí i gciseán eile ag antíníomh. Seo a bhuachlaí ar Seachain. Leis an mhirts agus hín si an ciseán chocu. Caisib na Torthaí a sciúra inis. Sciúr an bhirts acu na Torthaí. Inis, caisib na Torthaí a dheara ar Seachain. Mar seo. Dhear an bhirts acu na Torthaí. Tá sé bitina go má ar sa antíníomh lo. Inis, ar sa antíníomh, déanamid cloigne as na glasraí agus as na Torthaí. Agus breanann sin, tá cloigeann sinnta aice. Leasúla, srún agus béal as na Torthaí agus na glasraí. Ba mo chloigeann sa ar nús chloigeann Dracula ar sa céan. Ba mo chloigeann sa ar nús chloigeann chlásaí. Má se ar sa oisín. Chan bhirts an bhádin i dtí na cloigne as na Torthaí agus as na glasraí. Is fearr a seo na chlár telefíse ar bith ar sa céan. Tá ceartad
ar sa oisín. Nis in ngéontainn sibse le na bóchlaí seo. Cheapan héin go daingear se seollamsa ó bhád níos sár na chlár telefíse ar bith. Cad fúb se?